Hi guys, hello. It's me again, Faith. あの、皆さんこんばんは、Faith です。So today is October 2nd, 2023, and it's been a month since Marilyn has passed away. 本日2023年10月2日です。マリリンがいなくなってから、1ヶ月経ちます。And today I want to talk about the last hospitalization. So the last time in the hospital. で、今日は最後に彼女の最後の入院生活についてお話しさせていただきたいと思います。So like I said in the previous videos, if you haven't seen them, please watch them. She got hospitalized on Friday.August 25th で、最後に、入院になったのが8月の25日金曜日でした。So our plan was to get the water out from her lungs and to get the chemo out of her system. The new chemo she tried, the product name is KEYTRUDA. The actual medical term is pembrolizumab. Like I still can't say it. No matter how many times I try, I can't say it. Yes, so that's what we wanted to do. で、最後の、入院の目的だったんですけど、まずその胸水を以前片側だけ抜いたんですけど、反対側も抜きたいということと、で、キイトルーダが体にやっぱり合ってなかったのではないかということを受けて、病院で早くそれを体内から抜くということをしてもらえばいいのではないかというアドバイスをいただいて、そのために行きました。And、like I said in the previous video, she couldn't sleep for the past 2 nights. で、以前の動画でもお伝えしたんですけど、もう呼吸がとても難しくて、横になることも辛くて、その前日2日間は全然寝れないようでした。And、the hospital we're going to was about、the doctor told us it was about 1 hour away, but it was actually、about 40 minutes away from our place by taxi. で、もともとお医者さんからは車で1時間ぐらいの距離ですよと言われてたんですけど、タクシー乗ったらだいたい40分ぐらいで着くことができる距離でした。そこも感謝です。So we're grateful about that, and I believe that's one of the miracles. そういう奇跡もあったということで感謝しているということと、で、病院について早速すぐに、診断していただいてということで、私は待合室で待ってました。So as soon as we got there,、they took her in and decided to、all the tests and、like, get the photos、X-rays and CT scan and everything.で、レントゲンとか、CT スキャンとかも取るという形で。で、私が、そうですね、同伴者として行ったんですけど、すぐに、すぐにというか待ってから、お医者さんに、胸水に行く前に呼び出されて、お話を聞くことになりました。So, I went with her, and I waited for a while.But as soon as the results came in, doctor asked me to come to his office by myself. で、そのお医者さんに呼ばれたときに、私一人でまずはお話をするということを呼ばれました。And the doctor said、her lungs were just terrible.、it was really bad. で、お医者さんからその肺がもうとてもひどい状態ですと言われました。And the doctor said,She could die at any moment. で、もうその段階でいつ亡くなってもおかしくはない覚悟をしてくださいと医者に言われました。で、So the doctor said、he will do everything he can.、they will do their best to、help her. で、医者は、私たちは全力を尽くして彼女の対応をいたしますということをおっしゃっていただいて、できる限りのことを全部やっていきましょうと言われました。
they said they're going to do everything they can. And so first of all, they decided to get the water out from her lung. で、まず最初に胸水を抜くということで、で、そうですね、すごく慣れている方で、すごく1回目に彼女は胸水に入れた時にすごい痛かったと言ってたんですけど、今回は何も痛いことがなかった。すぐに刺すのとかも終わって痛くなかったって言ってすごく驚いてました。この方も本当にねベテランですごいでした。And so when they when the doctor did the operation, he stuck a needle, stuck a tube in her body. The last time she did it, she said it was very painful. She couldn't stop crying, but this time he was really good, and she didn't feel much pain. で、看護師さんとかもね、すごく皆さんとても親切でフレンドリーな方ばっかりですごく良かったことを覚えています。And all the nurses were very friendly. They were very unique, and they were very kind and caring. Okay, and so that's basically that was it for that day. They put the needles in and get the water out, and I guess they gave her like medicine, like painkillers and everything. で、その胸水を抜くためのチューブを入れて、で、その日は基本的に応急処置という形でね、それをして、で、痛み止めとかも出していただいたと思うんですけど、それで終わりということでした。で、もうその日のうちから彼女結構楽になってきたということで、横にもなれると喜んでいたりしていました。And she was very happy. She was getting better that day. She was able to lie down. で、そうですね、その状況になって、で、for the next few days, she was getting better and better. で、もうその日からどんどん良くなっていって、土日、すごく、順調に、回復していって、so she was getting better Saturday and Sunday. And she was getting much better that she said she wanted to eat because they were giving her only soup. で、もう状態がすごく良くなってきていて、もう食べ物が食べたいと。もともと、この病院すごいのが、患者さん一人一人に、その人にベストな食事を提供するという病院で、彼女最初すごくぐったりしてて弱ってたっていうこともあって、スープだったんですけど、もう体調がどんどん良くなって固形物が食べたいっていう風になるぐらいになりました。And she was actually getting so much better that she started worrying about money. I told her not to, but she did. で、彼女すごい状態が良くなっていって、お金の心配を始めたんですよね。僕は全然心配しなくていいよって言ったんですけど、個室は、彼女もともと個室に入れられていたんですけど、こっちは高そうだからな、みたいなことを言ってて、she was in the private room, and she was a little bit concerned, worried about the fee for the private room. I told her she doesn't need to, but she did anyway, and I guess she made a request to be transferred to a two-person room. で、なんか気になったみたいで、大部屋だと無料なので、大部屋の方に移動のリクエストを出したらしいんですね。で、大部屋といっても2人部屋なんですけど、So they moved her on Monday. I think Monday, yes. And で、月曜日に移動があって、で、そしたら、その移動が原因だったのかなっていうのも、ね、確証はできないんですけど、またその日の夜から体調が悪くなり始めました。And after she moved, she started getting bad again. There's no proof that moving to another room was the cause, but I think that might have been one of the cause to make her get worse.
So here's one thing about one thing I learned from this. If you are in one of the rooms, it's better. I think it's better not to be moved to another room. And if you shouldn't worry about money. I think God will take care of your money. で、お金のこととか気にせずに、部屋の移動とは避けた方がいいかなということを私は学びました、思いました。And also to make it worse, when she moved to another room, her roommate was older lady, and she kept moaning. She was moaning in pain, and she kept saying how her body was aching. She kept saying "itai, itai," which means I'm in pain in Japanese. It hurts. で、特にその、同居の方が、年配の方だったんですけど、ずっと痛い痛いとなってて叫んだりとかしていて、でやっぱ環境的にもね、すごく良くなかったんじゃないのかなと思います。なので、ね、お金がないとか、部屋が空いてないとかであればそうなんですけど、できるだけ個室の方がいいということも今回学びました。So it's better to be in a private room. And then, so after that, I personally made a request to the hospital to put her back in the private room. But I think it took 3 days until she was able to transfer to another room. で、私がもう個人的に病院に電話をして、できるだけ早く早期にまた個室に申し訳ないんですけど、戻していただきたいというリクエストを出しました。で、そうですね、すぐにはできませんでした。And so that was Monday. And Tuesday, so I asked her if I should come and see her, but she kept saying I don't need to. And I kind of regret not going. So that's another thing I learned. Even if they are in a good condition, and it's better to do something and not to do something and regret it. So I believe that it's better to do something and regret it later, rather than not doing something and regret it later. Because if you don't do it, you never know what will happen. で、僕しないでする後悔よりしてからの後悔の方がいいと思ってるんですけど、今回もその彼女が面接来なくていいよ、体調いいかなという感じで言ってたんで、行かなかったんですけど、今になって考えればやっぱり行けばよかったなって思ってます。なので、また、しないでする後悔よりかは、して感じる後悔の方がいいなっていうのを再確認いたしました。皆さんもぜひね、今度からしないで後悔するよりも、まずはしてみて方がいいかなと思います。Okay, and on Tuesday, wow, so I proposed her, and I should have done it much sooner, but I didn't have the courage because she was a much better person than I am, and I always felt like I wasn't sure if I could make her happy, so I couldn't ask her, but I should have asked her sooner, but I did. I proposed her on Tuesday. で、火曜日に、彼女にね、実は、プロポーズをしました。で、実は、もうずっと、前に早くからするべきだったんですけど、彼女がもうあまりにも素晴らしい人だったので、ちょっと僕は彼女に対して自信が持てなかったので、することできなかったんですけど、プロポーズをしました。And when I did that, she said she wasn't very happy, and I apologized to her for not doing it sooner. And she told me that she liked me. She liked me a lot since the first day we met. で、彼女にプロポーズをして、で、ね、できなかった理由とか伝えつつ謝ったら、彼女が私は初めだった時から大好きだったよと言っていて、
やっぱそれも含め、ね、しないですぐ後悔した方がいいかなっていうのも、ここにもあると思います。で、彼女は受け入れてくれてすごく喜んでたんですけど、で、そうですね、結婚届を出しに行かないとね、っていう話とかをして、So, I told her that I'll take care of the papers. I have to go turn it in at the city hall and everything. And I have to collect all this information. Maybe I'll talk about getting married in Japan, like what kind of forms you need and stuff. で、皆さん日本に住んでる方は分かるかもしれませんけど、結婚するとき何が必要なのかっていう話の動画も、もしかしたら今度上げるかもしれないです。Then on Wednesday, I decided to go meet her, which had been planned. And she was actually, we were planning for her to get out of the hospital as soon as possible. And she was actually hoping to be out by Monday, but the doctor said that's not possible. And also, we don't have any equipment at home. So they said there's no way we could have her go home unless we have all the equipment ready. So I had to go to they said I have to go to the city hall again to apply for the insurance for the people with cancer. で、彼女ずっと退院したいと言ってたので、本当はもともともう月曜日には退院したいって言ってたんですけど、自宅療法にしたいということで、ただ私たち何も自宅で準備ができていなくて、それこそ介護ベッドとか何もなくて、で、それがないととてもじゃないけど自宅には行けませんよと言われていたので、その手配とか申請を介護保険、彼女確かその時1だったんですけど、今の状況ならもう最低でも2になるから、それで申請して手配をしてくださいと言われました。で、ケアマネージャーもいなかったので、早くつけてくださいと思いました。And when you apply for this insurance for cancer patients, you actually have to get someone called care manager, and we never had that, so we had to get them. And this is another thing that you have to do soon. It's difficult because in her case, her condition got really bad in like basically 1 day or 2 days. So we couldn't apply for it right away, but you should do it as soon as possible. で、彼女の場合も本当に急遽ね、もう歩けなくなるほど体調悪くなったんで、申請しても1ヶ月ぐらいかかるよと言われたこともあったんですけど、皆さんもできるだけ早く申請をするとか、ケアマネージャーをつけるってことをやってください。So anyways, so I went to see her on Wednesday. で、水曜日面会しに行きました。で、そこで、面と向かって、またちゃんとプロポーズをし直したりとか、話を一日中そこで、ね、朝から夜までずっと、いろんな話をしていました。So I went to see her on Wednesday. I talked to her from the morning to the end, to the night, to the evening. And I proposed her face to face. And another thing about having a roommate, it was pretty bad because her roommate, like I said, kept screaming that she was in pain, and it was a little bit unfortunate because her family wasn't I didn't think they were supportive. Whenever she said she's in pain, they kept telling her that they know. And I was like, what do you mean you know? I think she needs to be comforted. And I would have told her that, I would have asked her, where does it hurt? Or I would try to interact with her more, but to me, it sounded like the family was just turning her down, whatever she said. And she was like, I'm in pain, and they were like,
We know already. That's, that was tough. で、大部屋の、マイナス部分として、まあ、同居人の方がいたんですけど、その方のご家族の方が、ちょっと優しくないかなっていうのがありまして、で、痛い痛いって叫んでたんですけど、なんか、返答が雑だったんですよね。分かったよ、分かったよとか、痛いのが分かったからとか、痛いの知ってるからみたいな感じで、なんかそういうのも含めて、やっぱり大部屋って、周りの影響が良くないかなっていうふうに感じました。まあ、素晴らしい方々もすごくいるとは思うんですけど、そういう方とかとね、一緒の部屋になった場合、聞いていても気分が落ち込んでしまうんじゃないのかなと思いました。で、私だったら、痛いっていう人がいたら、痛いね、どこが痛いのとか、共感してあげたりとかしてあげたらいいかなと思います。で、私の、妻も、痛いよって言った時も、やっぱり共感してあげたらすごく、後で、助かったって言ってたこともありましたし、受け入れてくれてよかったっていうのもね、あったりとかしたので、ぜひ、相手がどういう対応を欲しがっているのか、どういう対応が喜ぶのかっていうのを考えていただけたらいいかなと思います。So, I went home that night. で、またその日の夜帰って、で、次の日、So, the next day, I had to run around to get all the forms and turn it in at the city hall for us to be legally married. で、法的にその入籍するために、書類とか集めて出しに行くっていうことがありました。で、もう本当に全てがね、奇跡だったんです。So everything was miracle from here too. So first of all, when I went to the city hall in her hometown, because to get married, you have to have like these your registration of address, and in Japan there's something called your 本籍 in Japanese. So your how do you say this in English? So your the actual residency, which is different from your permanent address. So you have a permanent address and you have a actual residency, and these two are different in Japan. で、日本人の方はもうご存知の方多いと思うんですけど、アメリカとかではないんです。ないと、私は個人的には思ってますけど、ないんですけど、住民票と本籍っていうのがありますよね。で、本籍というのが多分外国にはちょっとないシステムだと私は個人的には思ってて、間違ってたら申し訳ないんですけど、ないと思うんですけど、結婚するときには、その住民票とかね、本籍を出さなきゃいけなくて、で、本籍がある、その夫婦のどちらかのところで、結婚届を出すというのであれば必要ないらしいんですね。間違ってたらすいません。And so when you turn in your forms to get married, you have to have the permanent address certificate, and also you have to have the certificate of your residency. And if you're getting married in one of the residency of your spouses, of the couples, you don't have to have the form. So I went to her hometown to turn it in. で、まあ、どちらかの本籍があれば大丈夫ということで、僕の本籍はちょっと遠かったので、彼女の本籍があるところにまで行きました。まあ、遠かった以外にもね、いろいろ他にも実は理由あったんですけど、で、so I went to her hometown and to turn it in, and I was gonna print her permanent address forms and stuff at the convenience store, because when you have a ID called My Number in Japan,
you can use that to print off your information. で、マイナンバーカードがあればね、登録とかしていれば、住民票とか印刷できるということで行きました。で、ただそしたら、私実は彼女から、パスワードを聞くのを忘れてて、パスワード忘れてしまって、印刷ができなかったんですね。So, I took that card, my number card, with me, and I was going to print her address and everything, but I forgot her password, and I couldn't print it out. So I called the hospital, but I sent her text, but she didn't answer them, and so I called the hospital, but the nurse said she is just not able to answer any questions. で、LINE を送ったんですけど、全然返事がなくて、で、病院に電話して、看護師の方にちょっと聞いてもらえますかと聞いたら、実は彼女の体調が今すごく悪くて、それどころではない、答えられないというふうに言われました。で、すごくね、迷ってどうしようかなと。So I was really thinking, what am I going to do? And I prayed to God, God, if you don't want us to get married legally, maybe this is your way of telling us to stop. で、私、夫婦でクリスチャンなんですけど、もしかしたらこれ、神様が私たちに法的に入籍するべきではないって言ってるのかもしれない。で、私は神様に祈りながら、神様どういうことなんでしょうかね、助けてください、知恵をくださいと祈ってました。And at that time, our doctor from the previous hospital called me and he said, have you talked to her mom about her situation? And because we hadn't.She didn't want to make her mom worried, so she never told her mom about how serious her condition was. で、その時に私たちの主治医の方から電話があって、奥様、その時まだその時結婚するって言ったのか、マリコさんのお母様にはお伝えしましたかと。で、実は彼女がすごく母親を心配させたくないという理由で、どこまで深刻なのかっていう話をしてなかったんですよね。がんという話はしてたんですけども、結構厳しい状況になってるっていうところは一回もしたことがなかったです。で、お医者さんがもうしないのと私からしますよという状況になってました。And the doctor said, if you're not gonna tell her, if she's not gonna tell her, mom, I'm gonna tell her. Even she doesn't want me to, I will tell her. I don't mind if she's gonna yell at me later, but...As a father myself, I don't want my daughter to die without me knowing her condition. So I'm gonna tell her mom. で、お医者さんから電話があって、彼も、私も、彼が言ってたことですけど、私も子供を持つ親として、娘が、癌で亡くなるっていうのを知らずに、亡くなったら、もう、すごく辛いから、マリコさんに怒られたとしても、私は言いますよ、と言ってました。So we had this conversation with the doctor before too, and this week over the weekend too, and she told him that she will tell her after she gets out of the hospital, but it was just becoming more and more unrealistic. で、彼女最初は土日ですごく元気になったんで、退院したら自分から伝えますっていうことだったんだけど、もうどんどんちょっと退院の目処がつかなくなってくるぐらい体調が悪くなったのと、そういう状態でね、お医者さんからどうなってるんですか、主治医からどうなってるんですかという電話がありました。So I told the doctor that I proposed her and I was gonna tell her mom about it and I was gonna ask her for her information about the residency and all. で、そこで私がそのお医者さんから電話があったんで、もう僕自分から伝えますねっていう話と、その彼女にプロポーズした話もそこでして、で、実は本籍がわからないから、戸籍を印刷することができなかったから、彼女の実家に行って、で、彼女のお母さんに直接、聞きに行くことと、で、がんのことも言おうと思ってますと伝えました。So I told her, the doctor that I proposed her and I was going to tell her mom everything. And I knew where she lived because I've been there a few times, many times. And but I never actually met her mom. で、実は僕は彼女の実家には行ったことが何回かあるんですけど、お母様に会ったことがなかったんですよね。
で、電話番号はしてたんで、電話まずしたんですけど、So I knew her number, so I called her, but she didn't answer. で、電話したんですけど、何回か電話しても繋がらなくて、もうじゃあ行こうということで実家に行きました。So I called her a couple times, so she never answered, so I decided to go to her home. And when I got there, I rang the bell, and she answered. So apparently, she just didn't want to answer any calls that she didn't know from a number that she didn't know. で、自宅まで行って、で、呼び鈴を押したら、普通に答えていて、やっぱり知らない番号の電話は、あまり出たくなかったということでした。So, I went to see her, and I said, I'm the one who has been managing the company with your daughter. And she knew. で、ドアまで行って、娘さんと一緒に会社を経営しているものですけど、って話をしたら、まあその話とか全部してたんで、あなたね、ということで。So I told her I proposed her, and she already knew that too from her, because she was able to send texts on Monday, right? Or did I say Tuesday? Tuesday? I proposed her on Tuesday. で、プロポーズしたという話も、もう彼女から自分から、まだ体調が良かった時に LINE で送ってたらしいので、その話も聞いてました。聞いてたよっていうことになりました。So, I got the information about her residency from her. And it was actually in different prefecture, different town. She was actually, her record says her residency record was in Tokyo. And her permanent address was in 神奈川。で、まずはその結婚の話をして、で、戸籍謄本とか必要なんですって話をしたら、実は本籍が東京の渋谷区にあるっていう話だったんですね。で、彼女、神奈川に住んでたんですけど、すごいびっくりして、神奈川じゃなかったんだと。で、どうしようとなって、で、I was like, wow, what am I gonna do? で、I asked her if she could come to the city hall with me. Maybe they can somehow approve it if her mom came with me. で、まあ、とりあえずお母さんに一緒に市役所まで来ていただけますかと。で、母親も一緒だったらもしかしたら認められるかもしれないということで一緒に、ね、来ていたことにして、で、その時ちょっと軽く体調も少し良くないので一緒にこの後病院に行っていただきたいんですけどっていう話もしました。And I told her that her daughter was actually in not very good condition. So I wanted her to come to the hospital with me if it's possible. So we went to the city hall and I explained the situation to the lady at the window, and she was very supportive. So I don't know. I don't know if I should share this or not, but she actually made an exception. She said that if you can bring in all the forms as soon as possible, we will temporarily accept your form today for marriage. And as soon as you bring in all the other forms, we will process this and it will be certified as that you got married on today, which was August 31st. で、市役所に行って、で、窓口の人に説明全部したんですね。その妻が末期がんでっていう話とかをして、で、そしたら、もうすごく、素晴らしい方で、で、妻も、自分の、地元の市役所はもう本当にみんな素晴らしい人ばっかり、対応がいつも素晴らしい、優しいということも言ってたんですけど、今回の私のシチュエーション全部話して、彼女ががんが、もういつ亡くなってもおかしくないと言われている状況でという話をしたら、とりあえず今日、仮で、受け取ったことにさせていただいて、で、足りない戸籍謄本とかを持ってきていただいたら、本登録ということで、8月31日に調理したという形にさせていただくことができますよと言っていただきました。で、これ多分すごく特別な例なので、皆さんに当てはまらないとは思うんですけど、毎回こういう対応していただけるとは思わない方がいいと思いますけど、本当にこれも神様の奇跡だと私は信じています。So don't think that this is going to work for you too, but it's
it's going to depend on how they respond to you. But I believe that this happened because of God. God helped us and He made a miracle happen in our lives. And then, so after that, I went to the hospital with her mom and I told her everything. で、それで彼女のお母さんに全部伝えて、かなり深刻な状況ということとかも全部話しました。で、actually one of our clients from work, she told me that she would go to the hospital too and take care of her. And this is another miracle from God too. She actually teaches about, she's a professor at a Japanese university, and she's a teacher for nursing. And she took care of my wife so well that I was very blessed to have her in my life. で、クライアントの方でお一人、大学で看護について教えている方がいらっしゃるんですけど、その方が私も病院に行きますということで、私より先に病院に行ってくださいました。で、もうすごく知識と経験と技術にあふれる方で、もう本当に彼女がいたことが感謝で、彼女がすごく優しくしてくださったということも感謝ですし、神の奇跡だと私は信じてますし、私より先に着いたので、携帯でつなげていただいて、もうすぐ行くからねという話をしながら病院に電車とタクシーで向かいました。So, the professor, she connected me and my wife using the phone, and I was able to keep talking to her on the way there. And so we got there, but she was in much worse condition. It was very difficult for her to talk. で、もう本当に彼女がすごく辛そうで、話す状態も厳しそうでした。で、so another miracle is, another client decided to come to, and she actually bought flowers and bouquet of flowers, and she bought a cake and for us to have a small wedding in the office, in the hospital room. で、もう一人のクライアントの方も来てくださることになって、で、その方がケーキと花束を買ってくださって、小さいささやかながら結婚式を挙げようということにもなりました。So, we did a little wedding in the hospital room. I was able to tell her mom and our clients about what marriage means to Christians, and I was able to share some scriptures with them too. And I think that was an opportunity God has given us. で、小さなね、病室で結婚式をすることになって、で、キリスト教の人たち、クリスチャンの人にとって、結婚とはどういうものなのかっていう話とか、聖書の言葉も共有させていただく、シェアすることができて、これも本当に神様が与えてくれたいい機会だったなと思ってます。で、辛そうながらも喋ることができたりとか、ところどころでね、食事をしたり話したりっていうことも、できてました。So it was a little bit difficult for her to talk, but she was able to talk and sorry. And we took many photos. で、写真もたくさん撮ったりとか。で、で、so after the wedding, the professor suggested that suggested my wife and her mom. Oh, no. So the professor suggested that the professor and her mom was going to get a hotel and spend the night there, and for me to go home once, and because I have cats, and to take care of my cats and come back at night and spend the night with my wife.
で、その教授の方のご提案で、その教授の方と、妻のお母様は、近くのホテルを取って一夜を過ごすということと、私は一回家に帰って、猫たちが来るんで、猫の世話をして、で、もう一回、終電の前に帰ってくるっていうことにするようになりました。Another miracle was another client who's a lawyer. She told me that she wanted to come visit too, and she gave us a ride. And she also, it was another miracle was she actually offered to be the witness for the marriage certificate. Wow! So I'm blessed to have someone who is very strong in law. で、そしたらまたクライアントのお一人で、今度は弁護士の方だったんですけど、その方が私の面会に行きたいということで、今度は車でその方と一緒に行くことになりました。で、本当に法律を知っている方がいるということも奇跡の一つだと私は思ってますけど、その方が結婚の証人になってくださったりとか、知らないこととかを尋ねることができたので、そういうのも本当に神様が用意してくださった奇跡だなと思ってます。So we went back to the hospital, and everybody left, and I spent the night with her. And that night, she had difficulties breathing, so she kept asking me to breathe with her and tell her how she's doing, if she's breathing well or not. And I kept breathing with her, and I kept telling her, breathe in, breathe out, breathe in deep, breathe out deep as you can.And that this is from the past too, but every time I did it, she said it helped her. So you should know this. This is something I learned from cancer. で、その夜一緒に彼女と病室で過ごしたんですけど、呼吸が結構この日は厳しくて、一緒に呼吸してほしいと言われたから、一緒に呼吸したり、できてるかどうか言ってほしいって言われてたから、うまくできてるよと伝えたりとか、吸えてるよとかね、できるだけ吸って、できるだけ吐いてっていうのを何回も繰り返し伝えるってことをやっていました。で、これ、今回が初めてじゃなかったんですけど、以前から、辛い時は、どうすればいいかっていうのを伝えたり、一緒に呼吸すると、すごく助かると言っていたので、そうですね、がんから学んだことの一つは、その呼吸を一緒にするとか、こういうふうにするっていうのを伝えるといいっていうこともあります。She was in pain quite often, and she actually called the nurse quite a few times in the night, and I think they gave her some painkillers. で、かなり辛そうで、痛み止めで、ナースコールを結構頻繁に押したんですけど、痛み止めを結構もらったりしてました。で、この日のそうですね、水曜日、私が着く前に多分個室に移動していたので、2日間ですよ。月曜日に大部屋になって、水曜日にまた個室に戻ることができました。So she was actually in a private room on this day, Wednesday. No, Thursday. すいません、木曜日ですよね。So she went to she had roommates. She had a roommate on Monday, and Thursday she went back to the private room. なので月曜日に大部屋、2人部屋で、木曜日にまた個室に戻って、で、そうですね、その日の夜結構辛そうで、で、金曜日の朝ですね。And so Friday morning, it was getting worse and worse. And this morning, she was still able to answer and say a few words, but she couldn't really say sentences anymore. で、この金曜日の朝、9月1日は、質問に答えたり、はいとかね、そういうのは結構一単語とか結構言えてたんですけど、もう文章は結構辛そうで言えてなかったと思います。で、そうですね。
And so this hospital actually has a apartment building, and they actually rent apartment rooms to the patients and their families, so that they could actually live in the same building as the hospital and with their families. It's almost like living at home with a hospital in the same building. で、この病院なんですけど、実はそのレジデンスというサービスを提供している病院で、病院と同じ建物の上の階とかがアパートみたいに貸し出しをしているところで、そのアパートを借りると家族と一緒に生活したり、自宅療法を病院と同じ建物の中にやるというシステムらしいんですね。で、そこに移らないかということだったんですけど、ちょっと移動が大変そうだったりとか、そうですね、移動が大変そうっていうのが一番の理由だったかな。で、あとは移動が大変そうっていうのと、このレジデンスサービスだと、ナースコールとかがなくて、なので普通に、なんていうのかな、緊急とかで、電話で、担当看護師とかに電話をして来ていただくという、サービスらしくて、でそのナースコールがないっていうのに彼女のお母さんがすごく心配をしていて、やっぱりちょっとそれは心配だから、このまま病室の方がいいかなっておっしゃってたので、じゃあ病室のままにしましょうかという話になってたんですけど、この金曜日にそのレジデンスに移動することになりました。で、ごめんなさい、今回全部最後まで話そうかなと思ってたんですけど、ちょっとまた長くなってしまったので、この最後のレジデンスに移動するというところから、また次の動画でお話をさせてください。Okay. So, this hospital has this resident service, residency service. It's a service where they own an apartment in the same building as the hospital, and they rent the rooms to the patients' families. And they offered it to us, but we didn't take it because her mother was concerned that it didn't have a nurse button like they do in the hospital rooms. You know, when something happens, you can push this nurse calling buttons, and nurse come right away. But if you get into this resident apartment rooms, there are no buttons like this. You have to actually call the hospital or call the nurse with a regular phone call. And her mom was very concerned about this, and she didn't really like the idea. So we decided to decline the offer. However, something happened, and we decided to go with this residency system. And I want to talk about it in the next video. I'm sorry, I wanted to talk about everything until the end today, but this is already becoming long, so I'm really sorry, but I'll talk about it in the next video, and I'll probably post it. I'll try to post it as soon as possible. Okay. Hi, so that's it for today. Thank you for watching, and again, if you have any questions or concerns, please leave any comments, and I hope you are learning the things that I learned too, and do things that you will regret later. というわけで、皆さん、今回も動画見ていただいてありがとうございます。もし、コメント、質問などあれば、ぜひご記入ください。で、そうですね、先ほど言ったように、後で後悔しないで後悔するよりも、してからの方がいいと私は思いますので、ぜひ皆さんも、後悔しない毎日をお過ごしになれるように願ってます。And all the cancer patients, cancer is unknown, and God, I believe in God, and just because something happened to one person doesn't mean the same thing's going to happen to you. So
I'll be praying for you. I believe that God is a God of healing and He can heal you. And I want you to know that healing is not always the answer. I think it's better to conquer death, fear of death, rather than getting healed. Because even if you get healed many times, if you're still afraid of dying, I think you will suffer at the end. で、本当に皆さんのためにね、がん患者の方々のために特に祈ってます。で、本当に私は、何度も言いますけど、クリスチャンなんですけど、神様は奇跡を起こされる方だと信じてますし、で、一人の方に起きたことと同じことがみんなの他の方にも起きるとは限らないですし、で、癒されることだけが奇跡じゃないと私は思ってます。たとえ癒されたとしても、死ぬ恐怖が、なくならないのであれば、毎回死が近づくために怖がるということになりますし、最終的に死ぬときに、怖がりながら死ぬということになると思いますので、そういうことも含めて、生きるとはどういうことなのか、死んだらどうなるのかということも考えていきたらいいなと思います。Okay, so again, thank you for watching. I will see you in the next video. 皆さん本当に見ていただきありがとうございました。また次の動画で会いましょう。Thank you. Bye bye. Have a nice day. God bless you.